Mwaramutse neza abandi nabo mwiriwe nizere ko meze neza muherereye hose. Ni Olivier Hakizimana turi kumwe na Nathalie Nyamoya n'ubu twongeye kubaha ikaze mu biganiro byacu. Ibiganiro tubona biriko birafasha abantu batandukanye, biraturyohera niyo tubonye abantu bashasha bariko baratwandikira, abantu muri iyi parcours yose tubona batari bwatwandikire, tukabona yuko biriko birabafasha mu ndero y'abana. Bamwe bamwe harimo uwatwandikiye ejo mw'ijoro ariko aradushimira avuga ati umukobwa wacu twari tumurembeje, ati mugabo muradutabaye, muradufashije, turibaza yuko bigiye guhinduka. Ni ukuri turashimiye Imana ku bw'ivyo. Hariyo n'uwundi yatwandikiye intahe nagomba gusoma gatoyi, ati bite murakomeye, nagomba maze kubashimira cyane kuri izi partage. Ni ukuri zirigisha cyane zikaduha kwitahura no gutahura abandi. Je nasanze temperama iri domina ni phlegmatique, muriko muravuga ukuntu uyifise rero ameze, wamenga mwariko muradekriva jewe ko mu bidakunda ko konfronta abantu façon nari mfise yo kurekura uwo mubabaro yari kurira, kuko amajambo ntivyakunda ko ndayakoresha. Ikindi ni confort, ahantu nabaye kugira ngo mpindure canke nshobore kwimuka, hari aho nahora mba ntihari hamereye neza, ariko vyarangoye kugira ngo nshobore kwimuka. Ikindi naco Olivier yavuze ngo ni ukugene bitugora kuja kuramukanya, kuko utangura ukiyumvira abo bantu ntitubereranye, nzobavugisha iki, ukaca ubiheba. Je rero papa wanje yari umusange akunda abantu, yumva ko abantu bose yo baramutsa akamabwira ngo nzoje kuramutsa n'uyu, nkumva arambangamiye cyane, surtout ko yabara abantu bo muri generation yiwe. Ikindi nabonye nuko mu mari nawe niko ameze, akambwira ivyo nokora canke akambaza kubera iki ntinya abantu, ntazi kubahuka, bigatera amakonfli muri couple yacu. Hari n'igihe yigeze kumbwira ati basi uzo kwiyumvire ikintu coba carabiteye, nimba ari ikintu cakubaye kukiri imbuto kikagutera kumera uko. Nanje bikantera impungenge, nkumva janvier abantu babasange nkashaka kumera nkabo. Izi partage rero zimpaye kwitahura no kumenya ingene senga, nkashobora no gutahura abandi. Merci beaucoup, que Dieu vous bénisse. Mwavuze ko mukunda feedback, ngiye ndayibahaye. Nukuri Imana ibahezagiraho muri hari amadetaye tuba twasimvye, tuba twanka yuko umuntu kumbure bashobora kumenya ivyiwe. Ntimutinye kuduha feedback zanyu, ntituzoshira ivyanya habona. Hari abatugira ama audio menshi tudashobora gupartaja kubera amajwi, kubera amadetaye abarimwo, ariko biradutera intege. Nukuri biradutera intege kumva yuko ivyo turiko turakora hari abantu biriko birafasha quelque part. Kandi turashimiye n'Imana, hari abantu batwandikira à la suite y'abantu babapartagije, donc bobo tutarungikira directement, ariko hakagira abantu bo mu muryango canke abantu bazirungitse muri groupe zikagira abantu zifasha. Hariyo n'umuntu ejo yatwandikiye ariko aratubwira ati hari umuntu nari maze igihe kinini ndungikira mugabo atigeze azumviriza, mugabo ejo kuzabana yarumvirije aca yumva arabaye interesse, ngo none yamusavye kuva zitangura. Rero murumva yuko burya ntawuzi igikora ku muntu. Nico gituma iyo turiko turavuga dusa n'abaterera imbuto zacu hejuru mu kirere, hari aho zigwa zikagwa mu murima mwiza, kumwe Yesu yatanga akarorero k'imirima itandukanye, maze umunsi umwe zikakirwa muri uwo murima ukabona n'ikivamo. Rero turabibukije yuko kubo vyorohera kuraba YouTube, murashobora kuraba kuri chaîne yacu yabaho podcast. Turagomba rero uyu munsi kuvuga uwundi mwana mushasha, umwana afise temperama y'abakolerike. Murazi abakolerike mu nyigisho zindi hari vyinshi twavuzeko, ariko tugomba kuraba rero umwana n'ibihe bimuranga. Nagomba kubaha Nathalie agira ico atubwiye, anabaramutse. Murakoze. Nukuri nongeye kubaramutsa kandi nkuko Olivier yabivuze, biradutera intege kandi bikaturemesha, turavye ingene abantu batwishura canke batwandikira canke badushimira. Twarabonye iyindi vague y'abantu basa nk'abasohoka muri ro batwandikira dutangiye kuvuga ku vy'abana. Nukuri Imana ibahezagire, bisigura yuko anama enseignement naho muyatanga hariho amasaison ubu yakeneye kurusha yandi, hariho amadomaine ubu ukeneye kumvisa izi enseignement kuvyereka ivy'Imana, peut-être kumaza imisirondera Imana,
abana ugaca urondera peut-être wumvise iz'abana kuko umaze iminsi uri kuribaza ku vy'abana zose ntizigufasha kumwe kwa kundi nyene bivana n'ibihe uba urimwo. Rero uno munsi tuza kuganira ku mwana w'umukorehike. Imana ishimwe cane ko jewe mfise umwana w'umukorehike kuko sinabitahura kenshi, kandi ikintu cose udatahura jewe gituma mba oblige guca bugufi no kuza kwegera Imana no kuyibaza nti norega Mana ibintu nibiki. Ndababwije ukuri umwana w'umukorehike utaramutahura kuko twabonye ko iyo akuze, yari umuntu akuze n'umuntu afise ingabire zidasanzwe, yari umuntu ari équilibré, yari umuntu yashoboye gukanaliza energy yiwe, iyo ari umuntu yashoboye gushira hasi uko bishobotse intege nke ziwe, agashobora akagira caractère nzima kuko twarabwiye temperament ni nk'umuriro, ariko caractère ni ingene worienta iyo energy ufise mu kubaho no mu gukora ico Imana yaguhamagariye. Rero n'abana bafise energy nyinshi. Abantu b'abashakashatsi babiravye basanga kenshi ari abana b'abahungu kurusha abana b'abakobwa. Mugabo muri rusange n'abana bafise energy nyinshi. Twaravuze yuko nko muri Bibiliya igicapo c'umuntu w'umukorehike ari Paulo. Abantu benshi baramaze kuvuga busi abaze nk'umugabo hitwa Winston Churchill yatwaye ubwongereza kera muri deuxième guerre mondiale, kabaye très influent, yarakomeye cyane kandi yatahaba ndibaza ko hari kugwa ibara. Hariho bitwa Margaret Thatcher, umugore w'umwongereza kazi aussi premier ministre, batinya bamwita la femme de fer. Donc umuntu yarakomeye kandi vraiment une personne de conviction. Hari nabita ba Napoleon, abone bitko ndavuga bo hanze biburaya, mugabo nuko tabushakashatsi bwinshi buhari muri Afrika ngo tumenye, muga harabo bona mu miryango yanyu cyangwa mu bagenzi banyu ati naka n'umukorerike biramoneka kandi aranasohoka ukabona qu'il sort de l'eau. Ikindi naco hengene mpeza gato Olivier kuri ico Nathalie yaravuze n'akarugatora ngomba gucishamwo, iyo bariko baravuga yuko kenshi abakorerike usanga ari abantu b'abagabo abahungu plutôt benshi kurusha abakobwa. Hari igihe rimwe na rimwe umuntu ashobora kwibaza, ndazi birakunda gushika twe twavyaye abakobwa babiri hama uwa gatatu n'umuhungu, turi tumenyereye abantu batekereza gose. Ubundi acaza rero ivyo yareka aravuga Nathalie ari plein d'énergie, afise urumva yurira impome, yurira ibintu tubarungikira amafoto y'ibintu abarimwo mworengerwa. Urumva abantu rero tuyaga kenshi bakatubwira mwerega abahungu nuko, ariko turafise abagenzi bahereye ku muhungu w'intore bose n'intore phlegmatique plus atekereza comme une statue, baca bavyara rero après umuhungu w'umukorerike yurira asimba ku buryo abavyeyi bibo bavuga bati ntituvyumva. Urumva donc hari abantu rero kantu nagomba gucishamwo bibaza yuko abahungu bose bakubagana babuja bagira iki, si bose. Hari abana rero b'abakorerike mu gihe bakiri bato baravuga abashakashatsi yuko n'abana batesha umutwe, na cyane cyane iyo baje bakurikira nk'abakobwa bari batekanye. Ndazi yuko Nathalie yo bitubwira gatoyi byaramucanze aribaza ko umwana yoba nagwaye. Nukuri moi je vous assure naribajije numva ndumuganga ntaho ugira ubushakashatsi bw'ubuganga, est-ce que umwana wanje ni autiste, est-ce que non arakomeye, ibintu ntibiri normal. Jewe mfise hoho na désavantage iwacu turabakobwa gusa. Ego ou avec le temps je vois que hari umukorerike kumwe canke babiri, mugabo c'est pas la même chose. Yamara umukobwa n'umuhungu ntibafise la même énergie. Hari hose n'abandi usanga bavuga bati narimvye abana b'abahungu babiri, uwa gatatu azara umukobwa naho yene sindavyumva ibintu adukorene gitangaza. Kuba korerike c'est un tempérament, singwara nkuko twabivuze, nkuko mélancolie singwara sukwicurikira, c'est juste un mot batoye pour définir ingene tempérament imeze. Rero être un colérique ce n'est pas une maladie, mais utaravyumva urashobora kwifata nk'ingwara. Jewe naragize ubwoba ndatinya ndavuga ibi bintu ntibishoboka. Narige rero twanagiye no kuba hanze, umwana atangwe gutambuka kugira kwiyafirima kugaragaza ikiri muriwe, kurumva gifisa amezi makeya, hari amasinyi mato mugabo si cyane, mugabo amaze gukura ukavuga ibi bintu ntibishoboka. Yarurira akajya impome, akajya amarido twere yaramenaguye yose, amarido yarakweze, urumva twavuze ati ntizosohogora ibintu umenga turamastika kuko imeza table à manger mambe table akameza ko muri salo twari twaranse kukagura, tukaguze umwana afise imyaka 4 hafi nusu. Donc niho twipermese
donc imeza dusasa imyaka 5 yikwije muri November imeza ntifise amezi 6 pasimwa kuko twavuga ati ndibikunda tugiye gutembe twagiye gutembera acarasimba yigira amasantushe yaravuye amaraso nuko je nari muganga nari nabonye ibyo ari byo ijisho ryarahaswe n'umwana afise energie n'abana baba bafise ama energie exceptionnelle. Est-ce que tous les enfants les garçons abahungu barafise energie kurusha abakobwa? Bien sûr, kuko abahungu basanzwe bagaragaza ingufu kurusha abakobwa, ni naturel. Mugabo hariho specificité y'abo bana baba koreri kuko narumva umenga nta muntu ntahura ngo rigana atari ngo ni normal ngo reka kwiyenkete bene suko ntiyenkete rega ntimwe ntimumubona muhire kuko ibi inye sivya kanya gato nivyo yirigwamwo donc urateba wowe rero utamenyereye et surtout umumelancholique imwa Geneve zantege nkeze umumelancholique akeneye kumenya ibintu kandi agakeneye gukadira ibintu n'umwana ari incadrable imisi ya mbere uvuga uti bishoboka kameme hamuko tuzoza turaganira tuza turavuga yuko n'umwana akeneye beaucoup plus de cadre akeneye beaucoup plus d'encadrement non pas ko ari bibi ariko nukuvyemera ukavyakira ati uyu muntu ansaba energy kuko afise impano nyinshi parce que c'est un enfant usanga afise impano zidasanzwe kuri ico Nathalie karavuga energy abafise murumva harimo kwiruka hama twerero kuba twaraje nka muri Canada n'amazu mato kandi urabona nk'ibujumbura cyangwa iburundi cyangwa mu Rwanda muri Afrika en general novuga n'abantu bahenzagiwe kuko twariruka amakartie tukayamara ariko ngaha usanga ahantu yiruka hari limite ikindi naco yiruka amezi make mu mwaka kubera ibintu vya hiver bisaba yuko hamwe aba ari mu nzu rero uca usanga uri umuvyeyi na cyane ndazi yuko hari abantu badukurikira bari hanze hari igihe usanga umwana mucanganije mu mutwe akakwa kugusaza nakuba kukubwira c'est tout à fait normal ego c'est tout à fait normal iyo bitahuye arakeneye cadre n'ivyo arakeneye yuko umuntu amukarira akamushira ku murongo ariko ni vyiza yuko utahura c'est tout à fait normal si wowe wabigirira rimwe na rimwe hari igihe wabifashe personnel ukabishira ni wewe hari igihe umengo uwo mwana muri gahunda yiwe harimo iyo gugusaza urumva hari igihe nkunda kumva nk'abavyeyi batandukanye bariko baravuga ngo uyu mwana sinzi cyangomba uyu mwana baramuntumye oya ntibamugutumye na Nathalie yarabivuga naje hari igihe rimwe na rimwe urumva wacanganyike wasete mwanke Nathalie mugabo birashika rero ni vyiza yuko ico kintu yugitahuye umve ndakunda ijambo Petero yanditse ariko aravuga ngo ivyo biriko birabashikira hari n'abandi bene data biriko birashikira hirya no hino mw'isi urumva nawe ivyo biriko biragushikira hari abandi bene data biriko birashikira hirya no hino mw'isi donc iyo umaze kugitahura ico nukuri biraguha gutekana ukagenda kuresolve problème wumva deja yuko d'abord c'est pas personnel si wewe bariko barataka ica kabiri naco n'abana imisi yose bama bari muri rapport de force je murambona ingene asotora abashiki biwe urumva uwo muhungu wacu donc arasotora abashiki biwe umenga yamba pusa amalimite iyo wamubwiye ikintu kutagikora umve agikorera ico turafise bagenzi bamwe bakorerike arakubwira no mu bwana bwiwe nuko yari ameze imisi yose itegeko batanze umenga ari ikintu kimuhamagara kugerageza kuri defiya urumva aragerageza kuri defiya nico gituma rimwe na rimwe uri umuvyeyi umva wosara ukavuga uti bimeze gute umve nawe nibimurimwo jendi bukarige wasanga twakariye cyane umuhungu wacu rimwe na rimwe ariko ararira umunsi umwe vyarankoze ko numva ariko arambwira ngo papa ngo rega nanje sinahura ibinzamo urumva ngo je comprends pas ce qui m'arrive papa numva ndavuga ni wow donc urumva nawe ntatahura ico kiriko kimupusa ni force zimurimwo muri we urumva kandi niko yaremwe novuga ni electricité dans tous les sens ikeneye iyo fil conducteur kugira ngo ashobore gukanalizwa iyo force ibe kanalize kuko ni nka electricité iyo itari kanalize irafata abantu ikaba electrocuta ugasanga ikoje amadega ariko iyo umuntu yishize muri ya mizana y'amafile
usanga iri bien conduit igashobora kukwakiriza iradiyo, igashobora kukwakiriza four, ikakwakiriza amatara. Donc niko n'abo bana bameze iminsi yose ari mu gupusa autorite pusere limite autorite. rero muri ubwo bwana udashyizeho izo kadire nk'uko Nathalie yari karavuga, uca usanga ari wa mwana iyo yakuze acakura agomba kwama adefiya autorite. kenshi turi ko turasoma etude bariko baragira ku abana b'abakorerike muri adolescence cyangwa ukuze gatoyi, usanga ari abana majoritairement biroturuva muri prison. ugiye kuraba abana donc abadolescents benshi bari muri prison, benshi n'abakorerike bariyo kubera kwama badefiye autorite et surtout mu bwana bwabo, mu gihe abavyeyi baticare ngo nabo babe ferme bamubwire bati hari ibintu bitarengwako, niyo birenze ko ntucike intege ukamizako. ni ikintu rero usanga kimufasha. urumva yumvira umwana w'imyaka 3 uri kumutorera impuzu ukabona karahagaze uko kareha kakakubwira ngo none papa mama ni kubera ko ari mwe mwama muhitamwo ku bwacu. urumva ubundi munsi arambwira ngo nanjye ngo désormais ngo nizo zohora ndaguhitiramo impuzu wambara. ndicara ndavuga n'aka kantu kweri karabona uko kareha. urumva nibikarimwo nk'uko kavuze. urumva nta na rimwe muri abo bakobwa nigeze numva babivuga. urumva umukobwa afite 10 ans et demi ubundi wita nta na rimwe barigera bagira iyo reflexion. mugabo wewe aricara kubera iki? urumva hari n'igihe ndamwicarika mu ntebe bari inyuma akambwira ngo papa ngo niwashika ngo umugere ngo abarije nzimye umuduga ahora binsaba ngo barije nzimye umuduga ngo ivitese ngo reke nanje barije ndayigira. urumva yuko ikintu cyo gukontrola, ikintu cyo kugida kimurimwo. rero kuva dutanguye kwenteresa plus kuri izi nyigisho nararuhutse ndavuga ntarega wa mwana kujya abantu bavuga umuntu ashobora gusiga ikimwirukako ntashobora gusiga ikimwirukamo. ni ibintu bimurimwo na hacu dufashijwe na muhemu yera, kuko mwibuke Yesu yaravuze byo babera byiza yuko ndabarungikira umwitsa umufasha. kenshi ariko tubaza ngo umufasha adufasha kuvuga ubutumwa, tubaza ngo umufasha adufasha gukurikira inzira z'Imana gusa. oya umve, turi muri plan general y'Imana. nta detaye n'imwe y'ubuzima bwawe urimwo itari mu bugombe bw'Imana, itaremwe ari avance Imana yarayiteguye. n'uwo mwana ari muri plan ihari kuva isi itararemwa. wowe wibaza ngo ari muri plan kuva umuvyaye. oya arimwo kuva kera. rero na muhemu yera waramuhawe kugira ngo anagufashe umenye amajambo ukoresha, apana igitsura, apana iterabwoba, apana manipulation, ariko hariyo ubwenge ijuru rigomba gutereshaja muri wewe kugira umenye ivyo uvuga n'ivyo ukora. nukuri iki kintu rivyavuze kirakomeye cyane. jewe ntababesha n'umwana yari yahatswe kunsitaza mu majambo make tubivugisha ukuri. yansitaje kenshi ndagarutse n'ivyo yari raison, kuko ndibuka ko umunsi migeze kunsaza nabana bagusaza facilement. kandi rero asa umumelancholique afise umwana mukorehike baba bo mwijuru. je nibaza yuko ni wababara parmi les 4 tempéraments ni wababara kurusha kwera umuflegmatique il laisse tomber kuko ashaka amahoro. ibyo tuzobivuga beaucoup plus tard. ugaca usanga ife des enfants roi ivyo navyo ni ingorane. umusanga arashobora gukoresha ko extraverti nawe byo mworohera. umukorerike nawe arimenya. et c'est même très intéressant kuba uri umukorerike uri kurera umukorerike kuko uramenya ikiri muri we ikimutuma abuja. mais pour une mélancolique yama ari cadre par rapport ivyimviro, iyo ibintu bitabaye muri cadre urasara. donc uravuga uti ntibishoboka. umunsi umwe ndamubwira aje kuryama aranduhisha kabisa. ndateba ndabwira Olivier nturive je ngende uje kujya muhungu wawe. urazi rero ikintu gitwenza no kuyu mwana atangwe kugorusha umwiti wundi. hanyuma uwo munsi ndaja muri salon mbabaye vraiment ndabwira na mana qu'est-ce qui ne va pas avec Evan. nukuri mfise intuntu none uyu mwana ingorana afise nizi numva mu mutima neza Imana ngati nta ngorane nimwe ihari. c'est pas possible, ingorane nta ihari. ndumva neza Imana imbwira ati nta ngorane uje mwana afise.
et j'ai compris plus tard yuko ingorane ufite ni jewe ingene mbona ibintu ni za ntambara z'umukorerike n'umumelankolike ya kombinezo twigeze kwiga ariko ukacuyigira entre parents enfants narigera rero umubyeyi w'umumelankolike aca akoresha plus l'autorité ukaca usanga biranse rero umaze gutahura ko ari korerike bene le fait ko nabonye ibyo bisoma nka narasoma izo article ndavuga nti c'est pas possible abantu baje kuraba Ivan bamwitegereje nararuhutse kuko naguma nibaza n'ibintu bizohera jusqu'à quand none ndavyifatemwo gute none ngende gute n'ukuri Imana yarishuye amasengesho nico gituma nshaka gushimira n'abantu bose batugiriye ama exhortation nguragira ku by'abavyeyi je vous assure nabigize ntari très convaincre nabanga ni mwemuyera uratuyobora mais je ne sais pas où est-ce qu'on va chercher donc que Dieu vous bénisse ibindi tuzobibandanya Imana ibahezagire cyane mugire umunsi mwiza amen. Reka nsenge turangiza. Data mu izina rya Yesu ndasengeye abo bavyeyi bamwe barushe abandi baremerewe abandi bari ahantu bumva bagutanga imihoho Mana ndakwereka n'uwo mugabo numva mu mutima umenga agomba guta urugo rwiwe ndasaba ngo Mana intambara afitanye n'uwo bubakanye Mana umuhe gutuza mu mutima uwo mugamba ariko aragira secretement muri we kugira ngo ahunge ave muri urwo rugo ndasaba ngo Mana ubwo bushobozi bw'umwiza iyo mpwemu y'inyererezi icyo kintu kigomba kumukura mu rugo kimurekure mu izina rya Yesu. Mana umubabaro nako gahinda kumva yuko arengewe n'amajambo abwirwa n'iyo tansi ndasaba mu izina rya Yesu amahoro ava iwawe n'akaruhuko kava iwawe ndasaba ngo Mana mpwemu yera wigaragaze mu ngo za benshi Mana na cyane cyane abafise abana bumva yuko babagora barara barira bavyuka umutima wamuhagaze abafise abadolescent n'abadolescente umutima wamuri hejuru ndabasabira mu izina rya Yesu ngo baha amahoro arutana uko umuntu wese yamenya n'ubwenge buvi wawe bwo kumenya uko bashobora kubarongora no kubeduka muri wewe ni mu izina rya Yesu ndabisaba amen.